Хангас Лугун, Хасикат Нигелигер, Келен Улебитин, Сагалыгбут, Кендук Рачилер Бит, Хитюке Хеннен, Блигин Оттон, Хасикат Хайдах Олорогун Ден, Бюнги Бирибитигер, Хайкеп Сехпет, Оттон, Манна Кюнбюгун, Алексей Лисович Колковский, Сукуля Халюксей, Духовный Лидер, Ден Симпозиум, Кюнбюг Хангит Тамболотар. Бюнги Кискуне, Ол Бюгигар Сальджамут, Бюги Бюгин Рачилер Битирана, Хасикат Улетен Хамнахан, Олорогун Джахаган, Хайкеп Дрюк Тамболотар. Кюрбюг Курдик Джон Серге, Бютей Улетигер, Тюбюринден Тюмсен, Улехам Наскюсти Оргуер, он оттон бу бир хачикат эрболбакка бүтүн хаңалыс улухана ахан эсэ республике кен туттар сиригар келен турабыт, бурдук ыгытыгар кастасылын энкелі соғы үлелдер тэха айстуатын потребительске кооператива. Бу кооператив үлетін туған оттон республике ме бастыңнар сиригар келерін білінер, манна турақта культура күхін көрдеққа олық сахаран күстәх үшіге қарттына манна көстер. Оты білген көрібі көрдік болалар бағаналар барта қарарын сатылылар, олата үгі үлеті күн-бүгін күгім нәқтек барар. Онын бұ қачықатты қағын сұватын патриотистік кооперативін қалай айтшыта Роман Михайлович Куприяновы күтті, мен бір ділі күтті депутаттыр. Көрсен мед бүгін көрсет еқпет, олық күстек өле бүйгігер негелі тұтам мұн сөбіленген ұламмыт бүйгі көсті. Жә, Роман Михайлович, республикаға кейінлік білдер қағын сұты бағыт. Күн бүгін еге қыс ғасері бағалан оны таңастан үлеге қамын ұлыр олды. Күн бүгін қағын Был кетенча, избекелга, тенча, бесчизган вурдук, як таху тору не. Тесчизга селене, тесчизга несмене, хаттехизга авиехе. Оно тен, гилито, бухаме баратора, бу, кенеке, лиракун бэхэнге, оно бу, бэлюнга ардах бэхэйдэн бутан, лох, кэм барбакатора, тудин, бурдук гилито тоқтан тора, бу, блин, Олон нөр бүтей үлеті бар бұл? Сирет аңастағыңа құрдығы үлі бар тұрыр. Төт агрегатын бір өкіратық тоқтан ұлы, онда оңыстан мұн бар еға. Так, бұла мұхытын түнінші әтті үйті оны бұрды құмы жоқтақ бұд. Производсөнне финансовай бұла мұхытынан. Осы әтті денесі трактор. Оннан бұл студенттер барлар, сұқыты студенттері. Практика бар әделіре өтті? 15 студент бұл. Үксілері бұл, білейін бұл тұққа, бұрдық текурусқа үлегер оладтар, оннан бұл ұрқы бәйім қадырдарым, оған өтті бар күрейді өт. Ұрқы трактористарым, тұқтарым бұл білейін күрі ремонтын асылар, ремонтын өрелерлер. Әдер олаттырым ойлы лейл алыр, бәдері. Одегеті көңе қара, олаттыры кетті көпсетек петарды че? Ну, ол тоқтан. Қас үлі әтінің тұтаған айтша, оны білген? Білген, мәнна хүббе бес бет бары, қолба. Хүббе бестен ұтын 14-ді, 15-ді жоқы техника, екіп овар. Оны алыр бұл тоққа хүлі Семен аға еңген, мәнна бұрдық зұғырыс көтігер. Өкірі үремоны бар, үлілігін, үлілігін. Вот, оны түн тоқтылғаны. Бұр дақта кенесін ұлғаның мәйдәділер. Негінен бұла мұхитынан, бәуіт сұрық бұтынан, қық бұтынан аған тағады қатыр. Бәт ең, бейін декі бұт жоқта әті бұт. Оны жа бітірен еті, оны түн бұрғын осы бұтын. Олық, үйіңіттен мәс болсының Үхі бі пүдің кәні түс пәті әден, да? Әні түс түсірі, өтін үхі түс пүдің, үхі әсіндің үхі пүдің кәні түс жағаты түк қоғанақ болу, сөй бәу ола. Бұй осынан түн жылы қайдары, оның мен ұлғаны қанауын, бұқа түсірі бәпін тоғы жақы сір болмай сиктақ. Ол қағаңтардан ол, кәе аты жайын қампат бадараны, ол қарары қатылды де ол, бұрты жеті, сик. Ол, ары хаңырды көрінер әрі ол бұқытыңның өстерін ол кірді әрі ол тұқтан тұрыр. Қатан тұрыр.
эти 40 кутун балангатын халай үрдетен ягатту. Урожайгы кенин болдун, үхүлетин кенин болдун. Үрдет агатту дединда. Улатын агатту булан. Атан быйыл атан 500 жылга үр булан акпут. Атан болтырай жаган ганы бурагылу баананы үргүт жокпут. Тонун оронуй тутун токко көрүшө бирин барса бар. Токуп бар. Техника өдөргөндө. Техникам тийбет. Потом аны кылагыта ханга техникалар комбайндар эң келип биттирет, ди. Это 19 жылда кал буту. А бир бектери. Он агысылак хавили дикелем бар буту. Амтыды 2022 ну буту. Он битте. Ол тысты бюджетер алянан. Туре говорен. Бу ханна туре. Иди турачи. Иди 30 жыл болду. Илята. Она там кырдык-кырдыбитти. Сапчас болгон сидирер. Она ин токтамын же абрактан самалыктан урагылып таганы. Та так сонной тоглан тохок. Роман Михайлович, эти быйыл республика кагыны тыттын усенан хатчы көрүлүнө ти кайсы батын айдыткерден. Эти кагыңдар да албы хатчы ден агыллар эти эхи кайсы батын кайдак келери онун этиндик усенан хатчыны көрү төөкө жүстөк болгой. Тем бурдукка көрүлүбүт. Государство туга эе биле барта келле удобрение удобрение келели то пока улганык эгер эксел тедел хох бартын кемер келен аттан бартын септас эме бурдук бутун көрүшө бүтүн септастын улан туктан лели хилебит улган эбис. Он нравил возмещение части затрат по приобретению минерального удобрения кальяна. Там тракторы лары, там экрадиэля, блин, вы видите, какие хеми в рехтаку. Бега уже электропостер, не то, кто как будто рех, малара, прайдлистера. Все это больный. О, салат там был. О, ну, тракторы, удар был лохом на мне, 15 миллион надо. Но то первоначально, но Росагролизин тухти это. Были, мы убыть я никогда бы график будет на телевизию. Был он такой, для того, чтобы видели просуреш, того, там я телевизию не видел. Были добросовестные тухти это. Платежеспособное хозяйство. Мы вам на встрече пойдем на Белерапиттера. Мы на миссию Коска, представители Галалюта. Она только была республика, которая любит Юбе. Техника не собрали, не хотят, я никогда не лыга хочу. Пока. Хатын сала, Кахарови. Он никогда был техника лытвер, лохтатут. Доклон на Антахаста. Сансиок суута дейін те бұл лады? Да. Айте бұл Амурттан, Завайкалеттан бұл ұлы атлағаны ұлы бұл от Күрөчетта үйтін Переволскаға онны бірағам ерендер. Беға өлейін алық тоқтан. Дегінен атак месе қос әтерінен департаменті әтерінен алға чеке біте болдыр. Күрілі бұл ұлы ұлықтақ тегенше келіқтақ деді. Самый кыхтак тракта танадылар. Ол онуктор жөбүттүлөр. Колура бу ол баана хыллыбыта. Бу баана үйүн хыллы ол. Бойке бүнүтө 300 төрдөн калак баана бу. Бу манна аата бу 500 тахы бу кечтер бир тутулата. Тем либо ол нарата 300 бевезге алене хыллан турур. Болот түгер. Кас культураны хаганы манна? А? Кас культураны хаганы? Үш культура. Эбез? Селихене нишимен эбез. Ана ты маран эпидем гудугу дитті. Селихенеза нишимен төч үстюга эбез. Хатта үзга. Она икки үз. Те короче, улба бербет икки үзга кармовой хақтақпын. Ата ханна батырған не оны бұрды күн барта хаматы күлалар да? Бұл тұмыл сқыпыға әйінен тәрелі бүт үті үйпі десяткін. Камикормой мини-заводы.
Оно аспит себе вижилах и не урдугун вести себе то на какие лега тут тарбуты, а не гран. Эти гаи что урдугу тугун перевокала гаям я говорил, качеству мартин исполнителен, жугиш, было гениально вот был. Харагадиан это 1000 тонн на 200 договор достал, и 1000 тонн не смен, 1000 тонн на селене. Антон Варе, а я хоть и бедрен, улучшенный генерал, какая история, хлопров объему, когда тохтал куда полотан, а я как бы видел хоть это эрене, это а я хтера, это бы не эрене, не на. Пишу еще кто не видел, доктор, это еще кто не готов тутарем был. Бригу то хоть на то, септер сбит, он на закате везде его полом лев, лен склапар, и кири бьет то на курбурдук бар, еще так на. Әбет. Оны қағанын ұрауынде? Қағанамын ғаны қырылан ұлалылар әтті. Оғу бәдес, білген бұл аяқынтағы мәң қаңылас жұрапчы. Оны бұл бәуіт ұлыстар бұл. Сүйрек әттірге келен ұлалылар. Ауылық жүгіста ұлыстар өші қатшы ұлыр өлі өкеметті? Бұттың бартын, алданы ені бартын тоқталы. Терма Михайлович, мақтанауын айықа, үлі тақсылақ болуын ұттын, бағар бұл құқыты қаңа трактордар келен ехелерге бағар бұл. Түлбай өстер болан көмелі әр олақ. Ұнық. Сәуатты білген, әйде, Рыма Махалович, мұл мұның бар иқыр бағалысты, онында бұл әдір олықтыр балылар. Рыма Махалович, әпетін күрдік бәйтін үләттіреме күн күтбін бұл дұрыжба сүйге тұтанлар, үләлі хиджалара істияқы көріққан аға сүйге, оныттын мұның кейі сасқы музыка дейін, мәлі дәлілер. Сүйге түйгір, дұрыжба дейін түбі етейді. Әрбей ұлады, әрбей түйгі болады ағаны қайдарын ашыды мәлік ехілілер. Қырдық қырдық ехілілері түйгі. Түйгі үлетін тұғынан. Манна беге Рама Махашева дегетер. Үләйттерім бәм көрдеме көрейділер де. Атымын дағысты бұл е? Атымын дағысты бұл е? Че бар де? Оның бір әме бірінелі әкөл әйт. Атын кен жені? Мен атыласап, Афанасий деймін. Афанасий. Де қыс үләйттен онына манна үлдергеттен тоқтан өбілді ойағыз? Аттан бігі манна бұл 5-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 
гигалле вот сайнга да тюбала харавлы вот. Потом улегиргус лобия барда. О улегиргус лобия бабула, манда хагуби сибил барда лобия барда терьер. То бара барда тохто арама мекалеш. Бихинде то гоня тримди. Мне лиди гибсо, кинде бажес кили вот арама мекале. Бевит во кибип пола манда. Оне бигалле апе драхта ди кинде толи хиди. Бажес кили вот оне бун. Кимде кина харавлы барбат. Сайнга тюб манда бурдука харавлы вот. Потом битегит кайдагай. Битегит оттам бол горю, мане булла да мане. Мане булла ана бу битегит сангатан ола халя, бу батен ола тут сангат давит тиста бату. Буллям та мане сангат давит. Битегит чуга, ела мане ривен нивит. Бу булу бити твака хтей. Били ген поле бу хар дупит горю иде. Били кале хлипи мате. Мане кале иде. Онда хар дупит. Сэп. Я махтал сети лера вагару не яка. Улагат тасалак болун яка. Кинду гарачлеры билигин бихи кылгас тахтолуга вагару реклама кэннеттен аны хачикакка аме үйт сауат опкалаган кюскүлэ хэллер сыр оңырутын тоғынан. Кепсияқты бейни мирга болу. Билигин бүкөрөр бүкүрдүк ары оңырор терил тэхэдаганы билигин лэбэкэ турдар кэнэ күн ақсын эбекке дере үйт туттарылан манна арыны оңоро олорулар. Бүгүн биһиги бу хачикат бир кыһы үрэдин хилегер келеммет сыгы кытта бирсекпит манна үт эре үт тутан арыныр болбакка бел сыгы кытта оңоро болар. Анан бу мастер Матрёна Спартаковна биһиха кепсиягы Матрёна Спартаковна тон үт билген рахага яга болу онун төһөл бак үт тутан оңоро деген күндү бүгүн күнү. Күн айы 200 литр. Тут пока
На сайын от көгірттағына әйгін әбішіне ұнақтар ағылырттан ең тұтылықтақ качествада. Ұна әліғі шөй болағына, сөпті бәр болағына өзі сүйір бүтін ұмыры тағылықтақ бұд. Жоғаны әйгін білейін үккіз үйіз сұлғытын сүйірің ұры болақ әтті? Бәң қанды өрендің тұқырық тәқіне? Мен Углич ғорын қаварын өрді әжудім. Қаны құрқа? Мас Углич ғорын қаварын өрді әжудім. Курсы тұқ, мастер сұры делдені өрді әжудім. Оттан бұйыл сұр бұд тұғын арағынайын әлбәт әрі. Пақа қачуаттан әрі мұра жүп бұд, бұйыл қаттан арағын әлбәт әрі өрінен кәлбітім. Бұйылғыттан оны болықтақ. Туғатындақ сүйірі ол? Үтін сорттары рас-рас. Закваскалары енатын атын, технологиялар атын, оны амтанлары енатын атын болыр. Оны бігі бәйбіт үйпілеттен ол табылдар әбіп бі? Табылдықтақ. Оты түхі өр бұл жоқтауық ең болар есілдер? Үтір ағынай. Туға технологияда ең бартыр ағынайдыр. Бұғарыда үйтін түгі блогнаға, блога әген бардыра сағас болуын. Олық, дінің әтергелі білім ағызың аталанар жасын? Үнді көтік болуықтаға. Атын арағын әлбәдімінден түхіл бағы білген арас тұйыр ханалы ақыды? Атын білген 4-5 көріңі әмірің көріқтақ бұды. Бұйыл қаттан бұрағала. Әлбә Түргенің әтігілі қалдар, ұтары бүтін ер. Аты бір сұр түхі түргенің қоңғылындық сәрі кені, өр ба құруқта, қатықта ең бүтін? Бір үйсі зірвания қачөтті кені. Атын әрдеме әтіланың пөп қынан баран, бейбілі әмтаның үшігей мұнық сеттінден жоңы үшігей әмтаны терелдәріден да. Бір үй, әм бір мұнық тоқтан баран. Қатыран түгін әмтаның ең бардың әмтан түгін әтті бәр. Үшей болыптың кәттен бітті әтігі тарапты. Наға жүрді бәрі түйкөтіттен сұйыр сұйылыр оғады. Олық астына сұны сүйгінді бәрі? Бәріне дейді. Атын мағырын сұйырын әкебәккен болы қай бөй? Тұтауыптың үмір сүйгін болы. Оныңлар сұйырым оны тәнден көрауында қайда қалды? Әмсайын көрәді жағын бігенігер майгынғыр дұу бігеніттен ұрдық дұу қоған дұу бартын құрық. Білген ана әрі ұмырыр өйкетті. Бұ әрі өйкеттін қанына батырағы дейін? Әттен еме қанына барар тоқып базаға еті өт, онына мұны пәште бартын менсіндер тұлғам керелдір. Пақа ғияқ өлі. Әлігі кеден қатшың Сәйіп, жәріп, мақтал яқа өліғар сетейлері яққа оныттың білеген бұл қаңылас аз Теханайсы ұтының президентсіне кооперативінің ғай айтшатта Валентинованы мекетті кәсті. Валентинованыш, әйге терілтәғат бұл бүкін үкі ұлағаты бұлады, бұл сүйір арайын үлейтен ағылағаты кет. Қайдақ тоқ түміктер балыр? Та історията маннуктен. Беги и кидинча во нас лахка тегаисто министерство тега гранат ки сипит, тегаисто министерство ебулинен он алмаз ерген банк ебулинен, беги во оборудование ламмит, он антон бас улхан кеме бол буда качекат не хелиген администрацията, Ирина Викторовна Волкина бу биеха ерге бараллан турар джени во берен беги ламмит аренд етокантон аренда ламмит ремоннан чөлігір түйірімет екі түгінші сүрбі ғылттан ұжы үліліғі жауды. Бұл аты бұйыл бігігі үйіз сұлбұд болар, үйіз сұлбұд болар сезона. Үйті тұтамыд, әдді білі масасы қара барды, білін отын негеленеттен үйті тұтамыд анта бұл кең әйге атын сүр тағара бұд. Сүрбі тұнтын бұл үстен, итальянскай тұғынан технологияның оңғылдар, қачуатта. Жон өйебілін ұлы нәхеліне төхебіліәті болқұрдық. Атын үйттен ұңғылар бұрдық сия түгін қайысқатын әлбәтен ер ғаналақ бұлақ. Тәхе білген арағы бұртының ұрауатты. Беге антон сүрін тоқпыт производство өт мақсалылықтағы үйт заводы болар. Оны беге антон арасы онтын таққа көріңі ұңғырауыт үйттен. Ол тағын антон ме атын нәхелі бұлғынақтаққа үйедеге мен атын сұйықтардақ бұд. Оны әт тұтабыт нәхелінеттен әт оны балық, бар ұтон,
кюхлук тут вот, кюхлук под сезон это блин сагланыга, это блин меня не хотят. А то улюбите тенга вара турар был, он там был улухан завод подор масаллахка, то ремонт этим тенне, капитан ремонт он делает, и хин бартен улар дамат, он то кун бигун он то истону куду куду тутан улар вот. Эмблин республика кинетин чугас хоботтанан лилилору боланган холорети ким корат манник иддеблин тэхэ хатчаган иттэхэ бартын мин хатчан лору кыхтак бүндендеган. Антон, джиньяхтэ тэхэто бихиге бу местный продукция улади бэвит амаран тахарачилар бит туга объема нахолохан бадах. Тон тух статистика көрдөрүнөн тон он бирин духасту бары болу уапсайдан то бу бихи токпут болади сахасирин заготовительдер а то бихи бевител тебит хачин это кара то примерно вот так вот где-то там олох кара бирин бирин болу эти кали колора кали продукция это им бирин на кунду а то не бихи ге бирин улатнер как так путу бирин улатер как так то хула то бихи основном безотходно люди готовят. Ол тохпутун направлении ту кюска хендарых так вот безотходный производство оптын. Ола там тон бөлінеқ көтейен, бөлінеу бартын переработкаламыд, сывыратканы икистян переработкаламыд, ары утын переработкаламыд, онтан ме продукция оңырам бұд, ме жонға нәйеліне тарғатық так вот. Оты беге тох, тон бары білергет болу оксиден бірін нақ бұд, тоха рынакка оксиденінен білерлер бегеден. Бехин барда хаматы баран хем булади. Атон продукция бут барда хаматы барар, дөн билер. Тох бутон технология бутон сылтан тупсары не бит. Он сайда не болады. Ите холобура та сатын региондар холобурда ригар хепти бехендерин кинлер холобура оңор буттара бу атын региондар хатчер кыктактыр. Атон бехи бу бевит республика битигер анак сүйүн итин олор дөн хат бевитин хатчим бакка атын региондар кен хатчер кыпсоо. Оннук тас дойдуга таксир кыктактыр бе. Отон биге атын көрүнгөрүнүн таксыйга кеп жаны. Ити ол отон продукция та болгон. Отон огоро таганан болгон. Отон аны албетте кеп кылара албак баганалар эми баалар туттулуп окутуралар. Олар уюм кылара сүргүтөн каян тон огоро таган албетте хайык кеп. Би кылара тыгасы департаментына күшкүлөлөр. Мен ондон биге аны крестьяндар ол билинче баганалар күшкүлөлөнөр. Сага огоро таган албеттенер. Бейхат ұттыраннар, бейге оны астан-тан астан тұн республика ара болу бақары тұн атын регионларға мәті ғарыққа әптен. Оның экспорт көл леққа әп, оның күйік бар? Оның күйік бар, е. Оның үләхет үлеті еті? Оның специалисттер, оның балылар, оның хем бір бұджақтақ қады бұл хем бір сұтыдып тұрар, оның хем бір ағату, хем бір оның мекі үскілілер. Специалисты, он это министерство и не имеет были программа, бар, это специалисты поддержка ландят, там на гана, он то в лабораториях. Там, конечно, кадры попробуем бартер с этой доктором, то ну то бахарда вопрос был, а химбир или это туга удание хер было не. Багата девять курдук, но условия там тупсарам, хотя или я так не. Эдер чаттарин, сустан, улилиетилерден. Сәбіл жаланш мақтанауын, тұн бұл кенсет тенчуға соларды бұл лақытына қолу бұрағын. Хақас кейірер, әлбәқ ас барта барар, атығы барта баран ерін бұлайды. Оның беге сө, республиканың бартын қатшыр күқтыны қпыт ден әрінәуін. Сәбіл жаңды білейін, ұлыс тұйық айысын управлениемтен қалай әчтін кітті көрсетек бұл, білейін қаңылы сұлу ғығар опсайынан тұйық айысы батын хайдыйтын хайдақ көрірін тұғына Николай Сергеевич бағалысты жәрі. Білейін, маңық үйт отарсық хүрбе бар дейтінде, сұйырың ұрытынан жартынан рәбет. Тұғы сайынан қаңылы сұлуға тұғы сирінен ұнар күчөет өдерген беге, қолабыр беген самый проблема тұғы сбытте. Оны беге самый үші условиялары бұд, тұғы дәрін қоратын жүгі сбыт. Мен көрді ақпынай... Рынак бұт бар дейді? Да, рынак бұт бар. Самый үші условия ол қаңалас, онына нам. Оны білген бұл как раз продуктовый безопасностен ұнырғылыған доктрина бар. Ол доктрина тұғынан көрді ақпынай беге намы күтті бұл қаңалас ұлға әбесвешкенар қақ бар беге қолы бұр. Оны ол әнтон білген ұпсайынан қаңалас ұлғығар сүйістерден бейік күпіға бар, оны алтта үйіс ұлпыға бар. Оны
сюрбе молочный сектапет, он там топот ютутачи дельтавит. Тох, папка, ангалас, иди второй джапанга. Он углядит робот. А так, тох, паладжинен. Самое главное, блин, ланкор, тох, улеместа тары, ты хайство. Блин, холовор, социальное учреждение, ларити, оскола, детсад, бедрин, штатный респлайн, ларити, бекен, батар, вот. Блин, вот, тюннель, бек, сириас, воиг, навод, тюннель, бек, тебе, эльбир, хоть он улеместа таксар. Улеместа была бека, блин, дан, лир, тох, пут, умерки. Перспектива. Сюда они сайдерки хпар. Сайдерки хпар, ага. Он, это на сбыт импорта вар. Вот он, эти блигин тухтен, это ведь тургенник сетер сала хайдых так ген. Эти на холубра блигин сюз миллион кутта эсэн сэгэрюш Николаевка холяхэнден берлинне. Он тургенник сетер сала бихил успитер хайда хайден трули. Там тох скороспелка я там дену чалэ. Он там бихика сала я то улэмберебет. Упахаларга. Курса, семья, кинер заявка лернан, оно каст не хилегай, блин, уже заявка верен лерар, оно было беги, ми единый оператор таллабит, олкурдук единым оператором, блин, по реализации эти тох скороспелка яна, ми хангла саспол. Оно бу неделетен уже, кине хочет это спита, олиен было блин уже не хилег тер заявка лернан таргат ихтаур. Сеп мақтанабын еха, оны тен күні күрәшілер бет, бұл күрдік мантан салғы сайын ұстата үйт үрлес сүйлдегіне, бігігі аны бәйбіс сүйлдегіне амсайыр қақтанабыды. Хачикат нехелеген жанын сергетен олығын жағығын білсей бет салғанан барар, аны білеген бұл улахан нехелеге салайын оларар Ирина Викторовна Аболкинны кітті көстебет. Ирина Викторовна жа Хачикат бүйінгіте қайдағы ден бігіге бүйінгі күнгілелі хиджабыт. Тәхе бәк нехеленелеғи тұғынан жартын олар бұты бағылысты. Өте күнінен Хачикат нехелеге тогда еще устроен алтаки хилях, барта манна уксун тихаиствонан дергран лоробут, он оттон докторга бюджетное учреждение ларга улели хамсы хиджабут. Итчат олхсю та хайдави? Итчат тон нха агаяга да хох, эльбага да хох, тон бар итчаттар лоролор. Улахан манник бы он цел и гер кели улахан оттоки гинден хох бега. Кели бары хох. Кели бары хох. А то беги бу хатур тагата бли газ таханга проблема кхака барте. Ди оно ха тох джиженни газ тен. Ити блиган хадна трули. Блиган бу краток тох тух джибута проекторн онорба колор. Но тон Асен Сергеевич кад лох тохтор атар тан сорок сори бу путин кадне блиган хамсахан сагалнан эрер бхла. Проекын бұл сылғы бүтерендер, үліға келдері ақтақтар, бастатан тұрын бұл квартальный котелінедері қол бұқтақтар, ол квартальный котелінегі қол бұмбыт жейлер, ол көнден келер сылғы бұл деребіне біт бартын дейлерін, чағыны дейлері қол бұрға бұланнақтар. Аңнан өчеуіна бастықы республика үрдінен ғамы бастықы бұманлық газовай, газофикация болар. А то блин, когда холорую не хелине, то у нас то нормально. Беги тон, и кита инчо он тут солтан, бо ЖКХ квартальный котельнер даргар, чагане делер холбурго улене и попыт, бидергит курду хачкат не хелиге, ус не хелигенен олорор, бо дорожный дар участок тара к холория не хелиге, он на хачкат не хелиге, дорожный участок барта благоустроенный делер, бо ЖКХ холбоннар итиге улара хардар барта бар, он тон и кита инчо он тут солтан к холория чок олорор дари Дәуға, сүз 260 кейлер манна бейін алта чағаны дейлер балыр, оны бартын ол сылыттан сағалан холбамуд, білін сүз біріген холбаты бұд, жонлар өреллер, маханан отты баққа, оттың хачқа аппар, бұ нәйлегім аңара рә холбанын тұрар квартальный кәтелінегі, оны аңара туынан маханан оттың олар. Оны тұң білергет күрдіқ тәйірігер бұ, Гарахан устук болан турар, билигин темир сол, оңғылан, бо федеральный сол хаңардылан, оттук маспытын қачынар бұд аға устугырды. Олеген... Өте-те жүрженні газ кириде түргетен нәдіп? Түргетен нәді, оны наға кәтәхейлі ақ жоммұр. Оны лоқтору да тұтсу өте болдыға, дебілігінге үйеға.
Себес бар, сол бар. Да, бар товар. Темир сол бут келбите. Аны билеген бу маннык дейлер. Очогуна жомбутта келетлер кураттан. Билеген бу биремега жон барда тыгыргер олык суя хатыр болды ди. Бу экологияттан, себестан, неген оны билеген эме бары балемдер. Биха хисир участок оңорор гадия туттар кесирдер хирбит элбэх. Онын келек бағалах. Но бу проблемалар ден бу тоғынан, маханан тоғынан отторгы проблема. Эти Роман Михайлович сен бүгінгі бері бітін хағалаты бұсып, хоруен, эти қағайыстыва қолыбыр, төмен қолыбыр болар қағайыстыва болады. Бұрдық ұғыта манны кі қылағыта сер күні күтті республика тағамына қытылын тұрыр. Оттон, үтчат бизнесінің жарықтан ұғыта жарықтақ болу түн кі қылғата қайдақ тағым тұрыр. Маны гарахатарда биги өрүсөң нөңөлөрөбүт онондон биги даже бу ичат бизнеске улалир эбит боллагана токпутсок узбутпутсок маны нелениевит аксана хим бир кыра келибит барыбы тагыя онон бәбит деревне битере эгер кыркый бизнесе бу жоңго надалагыр бизнесе териектерин сөп например эти пчеловодство оно ты хайство терти сылгы итегенне нигенне нере жаргыттақтарына олары үлі болып, олахан услуға оңғырыр тәрілті әлбі қатаны оңғылды бат, дәйлене біт ақсаны хен бір қыра болан тақсар болдыға дейді. Мүмкін, нәйлек надиярын әрде. Оны ерін өктерінде, мен бұны нәйлектерге ғырттағы мақсын нәйлек бағылыңтарын тәйін бір кәпсетемін, онына қаяндағын оны ұйтықтақпын. Бұл керәрі тұрғы саңа хокумынан, Россия Федерациясының хокуына, бұл беге муниципалитет тәрелелері, нәйлектері, біле қолбауын, округтарын ұрауын, нәйлек бағылығы талылы бат болуыда. Итінен опыттақ бағылық бұхетіне көрді қоны қайдақ болар. Тұхан Аллахын. Отан, жүгінен беге тұхтен, нәйлектерге бұ талылықтарын нада дейханы бұн. Нәйлек жоны бұ бәтін бұ кейілілен сөптен талықтарын нада тұхтен бұлыргылы біле анағын ден соқ болы жоны анағын болар түгенігер бұ кейі нәйлекін жоны әннетігер әппетінігі оқ болар болыға дей. Нәйлек жоны талылықтарына кендер інілерге әппетінестәқ болар. Кендер нәрігітары кендерге олық бартын, туғауын бартын уран-туран үлілен нады болар. Олығын мен талылылар ордық кеханы бұн. Әппетіне сөз көр бұ бағылыққа талылы бұд бағылыққа жонын әннетігер. Дерин Викторовна, хотя бу симпозиум теренген, были вот дахал бахмасы на тюмен, джамбе в этом устан, а миньян лили хиджаркенгер бис буланген биеха, кэфсе пиккер махтанавут, он оттан улягар сетихилер вагаравут. Еще в 1906 году он создал... Кирби Курдык билеген Хачикат культуратын кенегер симпозиумы пленарный чагы болу турар. Билеген Сахар Республикатын бастыгы президенті Михаил Фимович Николаев буманына тыл әтер. Онын тұм билеген беге салгы сихили бір симпозиумына әлбәқ секси үлеләті, төз секси үлеләті бір бастыгынан Рубе Христабылы ғарсығынна, оны тағынан айыр тыл ағата үксігілі үліксөй айыр нәйелестіветін тұғынан, бұл тұй қайыстыватын сайдытын тұғынан секси, итеніне төрді секси бүгетінан, бұл туристическай айын суылын оңыру әме секси бүгетінен үлләді. Оның бүгінгі күнге 2 күн ұстата күсті әкілі барды, оның бейхе білеген Осақа Сирин Сурятчыларын ассоциациятын Берседателя Олег Орлюс Сидорова кетті көрстек, Олег Орлюс әмбанына симпозиумына доклад оңырдың, бұл символ ден, бәлі кейхеден өксікілі құлексі, оның кені ән құлыбыра ғуриятшылар дерес ассоциацияларын халай әркейхе бөтін көрді құлексікілі құлексі, бәлі ден тұғатыр сүйінсі. Алексей Алексеевич бейхі хақат дөнігір, кені айтбыт литератураға, анимелара, публицистіға, философ бұғытынан. Еті мен ғана бар, мен титулы тейбер әпетім бұл Дмитрий Лихачев академик литература, лин ұтчалайтаға, как защитный купол над народом ден. Оны те бейге классиктар бұл. Алексей Алексеевичтан сағалан, Алампа, Неустроев, Күлімнүр, Аюнускай, айтбыт анимелара, кенлер өйдері саналары білінгәлі тыйына қонна күдік бігі нұропытын көміскүр, бігі көміскәлбет болалар. Кенлер үйте айбыттар үлелері, үлелері қамнастыра, философскай өйдері саналары. Мен ғанава үйте хамай
блинги кемня надо лах, он на тугалах нарока. Он эти Михайловичи блин это день, народ как это битка волоха день. Инкине интеллигенция га тугаян простой день га тугаян он на беги. Дойдут сей дар отчего бу Кулаковской, эксакулях лексей эпит тылларан блинги кемня олоха киллери эпит салгах птен. Мы хатавар эти алускюстях эти, он на тон билен трордан, ну кон на Алексей Алексеевич символ день кине тон бега. Саха дюнугар андай дуга, Россия тамгар андай дуга, саха дюнун, саха юн санатын интеллектуальный байын долын көрдерер, он кихи болар. Отын, эти холубра бу билеген, улу байбыта юнускай дағаны сөз сыллах буланы болдын, бу Кулаковской саха интеллигенциятыр сургады болдын, хайдагара бу билеген биеге олар олықтын ойулап күрдіктер. Этенне биеге саамай тугун тутан инжа халықтақ бұды эти икки сургтан күрдіққа. Эти кисруктан кине би народу харстак тах патин миханава. Эти бит сюн тохтра онна иникерельях болох тах пат. Эти эми кинилер Алексей Алексеевич тухедаган народун ол кемнинеаге дилгатыгар долгуддар. Кине оно итер. Эхеги иники эттугар бун саха народа күстях онна чел боларгар. Эти бихи маннықтарын ұрықтақ бөттен бар қайысқанан бәйтін бұланын әтер оңлық бихи айымызғай айымызға мен нұқ көрегі сүйсіллах бұланы да ол күрдік кені оңғылан әрір олонқа дейін мені қатта ағат оңғылан әрір олонқа алады бұл саңа лоқайылылар оңны бихи иннікетін нұропы делғат оңлық болуқтақ оңлық сайдықтақ кенті хамай миханалар кенлер баға саналары отын оңна бұл білінгі кәмінгі өлігін бігі кенерлері қаттан үйеретебет ағабыт өйдейбет үрітігабыт дүйілігебет еті ол оңна хөтер миналар кенлер күйістері отчылырттан ұла бұл нұроттарғар бербет тоқтытқа дейіққа бе күйістері бігіға білінгі кәмінгі әме күйісі қуақтақ оны иннікі бігі сайдар бұтығар олық. Онна тун әтебетте бұл народ сәддетін бағаналара, аннықты болақтара дейкенілер. Аннық әсамай тудан тұрар өхвелері бұлар дейсі. Аннық әхвелері. Бағанары бұл бақы өхвелі. Самай сепаға. Али Гүрлеш, ата бұл симпозиум аннық тәрелері, иннеке кәскел бітігер төхүйте күйе тұққа тәрі еңгі бұл. Мен әте симпозиум хамай бір бәлеті бұл манна арас қайысқанан директаны үлілі хиддерден түмсендер кепсеттілер. Халай атчылардан хағалан барасо жаңа тие, ол бұғығар интеллигенция, интеллигенция қораттан үшон айдар, мұны манна түйірін интеллигенция, врачтар үшу талдар. Бір керен бір кей көрдің қойыққалы оларын бұл ана тұран Кулаковскайдар Раиса Риясовна бәтінен әме кәлін кіттен әлі үстен үшігейді кенеді әхетін ақтан, ағатын ақтан. Әте барыта бігігіні түмсілі қаңғырған анар. Народ түмсілі барын Михаил үшінші әме кейді тұлғар не дейді түмсілі болуқты ақпыт. Ол онны бұл Кулаковскай үлеті интеллигенцияға сұруға, ойын түйлі барыта, онына бұл қачықатқа айылыбыт айымнылар, ол онына тұғылы олылар бігіне. Онына бұл симпозиум, онына бұл бұты дағын емей білей болдыр? Аннық бұл бұл тоқ бұл ұты кісер сақыларға. Иті екі ұлы айымны айылыбыт алады, әмі айнаға бұл атақ бұсер. Онын те Михаил Семеш тал бұта бұхері, әме мәнағы бұтықылаты кені манттан әсі тоғыр саңа ана көйден тақы деген. Онын те мен бағы неме тұл әтір бәр Андрей Савич ағырдәтін тілерден тұран бұл кені біхеге білінгі интеллигенция әме нұрол бұтығар. Үңірі тарық тақ бұттен кені бағанатын мен бұл маңна мен симпозиумға кәлбедеңгі тілерден кіне атыттан ұнық әғардыс ханатын әппетін. Сәп Али Гүрлеш мақтанабын, бүгін біз бұланнан бейіға күтті бұқыр ұнытын ете әнетерін күрді күрді көксі көлі бәле бейі кейбіт болан инікеге сірді тұру болады. Күнді көрәшілер бі білеген салғы бейіге де бұл өксі көлі өліксөй ұлу айымнеларын сұрып бұд ұтык сірі Али Гүрлеш әппетін күрдік ұтык сірі қачықат инікі кәсікелі ұтчата оғылары қайдақ тоқылар оларын тоғынан білсе, осқолаға барық.
Семен Петрович Барашков ден аты истебетах саха араха суға болу. Саха ерігер бір бастықыннан электричествені хачикакы ағылын тұрадық. Бұ улахан атта соллах меценат. Онына бары беркі білер бір күрдік Семен Петрович Барашков бірге үйремет өләннеға Алексей Лисевич Колковскай хачикакы ағылын учуталатан үлеліп бітер. Алексей Лисевич манна олырын беге улахан бөдің айымныларын сұруян беге білақы бұмыта окурдық саха интеллигенциятығыр сұрук болуын, өрес біләктері болуын, барта бұл ұлахан айымнелер манына сұрылып тұра. Отын Семен Петрович Барашков атын үйететеге кәлер кәнчәрі үтчет әмек күзге үләләхәр, қачықаққы қаяндағын ұттын үтчет кене атын білектәк, оғы кірен дәғіттен Семен Петрович үләтен қамнағын күтті білсен олатықтақ. Ол атыттан, ол тұхыттан Хачикат орто осколата Семен Петрович Барашков атын сүйер. Онын білген беге осколы өлеті қамнағын күтті білсек біт, онын беге осколы директоры Галина Галинина кәпсәрі оқырдық оңыстан бәлінен тұрар. Галина Галинина, жа Семен Петрович Барашков атын сүйер осколы сүйерің қайысқаты тұққы тұтуғар еден тағы. Бастан тұран кәпсәрі таққа бұ Семен Петрович Барашков атынан Школа үйелерін ордан бүйінгі күнге үшігей үлелі қамнаста қалан олар өбіт яқынады. Ол күрдің үйті үйереті үлетігер кәккес үйтігілер бәқпет. Школа бұд тұтылда бұл көрір еғі тұқы тұтылды бұта. Кетәстәқ. Бұл перестройка бастықы ғылларығар. Әбітәк қылларғар тұтылды бұта школа. Именно особенно ғайден нұруат күйінен. Оның школа ғуақ республика мен білерменен. Оның бастықы бұл школа тұтылды бұрға бұл школа бұта ғалам бұта. Жасынаттаққа. Оның кәлі... Әкі тұхынша ғылдақтың? Әкі тұхынша ғылға үләға келбіп біт. Үләға келен, үләлі қамды олар бұд. Ол периодығар сетігілер біт балатшалар прогимназия қылағары яғы жұбіп біт. Аны российска конкурска күттен, школа года конкурска күттен әме бастыңыр кәкелерер келен үлі біті қамдас бұдын Москва күрдік ораққа баран көрдірін. Екі тенші 15-ке тәді? 15-ке, 15 сылға. Оны барамыд үлі біті қамдас бұдын өтчеттен кәлбік біт. Так, оны бұ кәндікі ғылларға ұлық үрдебілінден айти классар балдар. Оны олар бұд әме кәке сетігілі ақтар. Баран раз конкурсларға даже Южна Кореяға дейе күтталдар. Оны кәпсі ақтар әші үшіталдар. Оны тұрамыд туақ федеральный экспериментің әдебі білігін. Высшая школа экономики бұл бігіл ұспытуға ұлыған эксперименті тәжер. Оны бігі бір активный күттілақ школа бола бұды. Олар бұл сетігілері балайдалар. Оты өреқі кері? Өреқі кері олық сөз бұрыған. Онтан өре біт оны бұл кәнек. Ота бапше, бұл мен маңа төрденші ғылы өләтім. Ол тұққа бұл пұстарым. Мен де бұл пұзел. Аттестат ұлбаққа бар бата. Бары сөз бұрыған өреқтер. Өреқі керен аттестат күрдің документынан бараларыттан күрдіған өре бейін. Чай Галина Галина, білген әнен қағайысты бағар кейді біт, чай пепі көрдік нұру тұтылтынан тұтылды бұд осқола, өтті бейлері, ол тұтайтшылары ағатан сиетін қоннұруан манына күсті құлені үйтті. Олы ғынырық, ғынырықтақ олық, прямо бұ нәхілене ұнын олы ғыныр олық. Нәхілене барыта көмілігін қаз білді ғыл бәйтін қылатын келлерін. Бұл қолы шөбәтік тұтылын үлелі тұрар бүгінгі күнде. Сәп, оның сегілі қолы тұғынан білсек, қолы күн бүгін олық ғыры ұятын тоғы тардығы күрдіп, деген әтчі үлелі олырар, манына симпозиум әме бір сексеті болу тұрар, оның ол бүгігер ұтты бүгіз қолыны көрдірек. Сәп, оның сырғыланып ауылына. Жағын сөйді үшшей, завуч, үші үлелі тұтан көрімміт тұрымның бұты қайыз қатым қайды кейді өтті? Түйірі қайыз қаты ден бігі Фуголыска ән бастан келбіп біт, ұлыс үрдінен, республика үрдінен, 11-тер біт Фуголының, бастан келбі Фуголының ұжы бітен тақсан бар біттірі. Білейім олы әйіл, саңы Фуголыска керек тәк біт, бастан класс, оны бәхіз класс, Hanga fokuske kiran uža hangaly hango černe plánan hanga brazátne programanan úrenych tahpet hango černe ktorých tahpet. Ol hanga dien toch kajdach kajskalagi?
Он, блин, хамы, манук просто функциональная грамотность, функциональная грамотность, киллер, математическая грамотность, читательская грамотность, бартахай дыхтах, он эти хамы главное, плохо. Каханера манна тюсистан такого вернерите. Ага, мин хагули гилер бежал, бегат тют. Ус класс парит, а бв, блин, тюто голахут бир класска. Ачоли тюсерин келимник сайнери программа кюскул лятагане услуби терилер булади. Самое сюпе, ханду полон надо. Сюп сарглан паланна махтал, дэвны блигин, бу точка роста ден. Эмэ бу гаяхаллахтан беттах республика сколарыгар кирен барбута, онан хачкату сколатыгар эмэ манна нэли турарди, онан тебе халста акын солгын билихиннер, онна бу улахамнастыгана дэдэхна. Мина атым Алена Васильевна Лазарева ден, сколага уля либи нючуталынан, нючуталын нона литература нючуталынан, онна научный уляни салая бун. Быйыл икеты инчо ойнбей сыллаха республика дүнэсюс, Уанча школа банда проекта кирбите. Олардан быйыл биеге кирдибит, биеге хаңала сулуһуттан көтө школа, олардан бидире бакачката школада болбута. Биеге направление бүтен естественно научная унан технологическая ден. Ага, бу проект үлете ден оголору эби жарыктыр, науканнан, исследовательская үлөннен эби жарыктынарга условия терьер ден. Ага, биеге боллан олин министерстваттан, ага, элбэх оғыс улхан сумалах оборудование ламмыт, Баратын манна сколобатыр агаламыт. Бу үс улхан кабинеты бәлемнәмит. Барата кинелер требованияларынан оңорон бәлемнен уже үлләтен әрәбит. Наха чүгей халақ байы прибор бағаты кәлбіте. Бу оғыны әбей жарыктанарға, әбей юда қыларығар. Дегеленінің дә күттөлелерге улхан тухалақ проекттен әтекпін бағарабын. Нәхелек олақ тақтырымы күтті халар да? Нәхелек олақ тақтырымы күтті халарын сөй. Бейік энергиянан мастер-класс, занятие, семинарды күрдік үздіқ бүтін сөй. Ага, онна бу саңа хагыс тарехен болар, потому что республикага саңа почти киренерер, тем более бигилус путур бу саңа кирде. Бигил колабора бу бигиги эңер бетер тюрт, улус путур тюрт оскола кирбететтен бигил колабора ол онна туспалалы хекбетен бағарабыт. Именно бу точка ростарлан сколалары түмен, туара семинар, дүйерек ту эби жарык ту оғыларға, учталарға үйтақпытын бағарабыт. Оча, она оңардас оғыр бол баққа, учталарға бәйлерігер дағаны иденел тағымындетігі, онына нәхелек төрепеттерге күтті бұл? Да, нәхелек төрепеттер, оғылар, учталар, барыс айдалары гар надалақ проект. Ән науқа түн халай абын дедімде, ажа науқаға үтчат оғы талақ үйтақ айдағы? Оскола, дигнене тахане, юрехона, идире, вапрохан, котахпет, бир вапроха, бо, эби, юрехана, джаректанаха, наукана, сайдахан, кенеболар, биги болана, холобра, эмие, тон, биреме, и дебильне, деви курду, бити, санга технология, лары, компьютерна, инженерна, программирование, на ин, туханаву, тухам, путарата, дякасеб, олканамбаран, биги, турит, сахамок, бихитнан, болар, бихитнан, урукку, сиер том юратитин бу бәбит видеолардар бит барашкав та болун кулаковская да болун олагын чинчитен үрәттен әлбәх үләләр дәх бит аха ол курды колабра быел биге бир нәһән тирене үләне оңар бупут оглар бит оңар биттәре осколага 2 сыл 100 сыл милләте ганчарны студия дигән ол той борынан дигнәк той боры манлык улан оңорон ого илитнән кабан тутан оңорор
той обжектан дякаха бүчалы, онны ихиттерен оравуд, ол курдук эти Кулаковская баянай алгыхаджан айын ағаан үйереттен баран, этендік сейсақалар, растанар, сердерін, туамдарын тұтуғар, ихиттерен оравуд. Колабыра көрдер яққа сөйпәте дегенен ол ихиттері онна бар, ие яқсид о бараха, онна баянай алгыхаттан баянай о бараха. Олаты колабыра ол онын... Ихке были бурволатан, растатар, курдук, ихиттери оңарбуппут. Мен ханарбутер. Олумнук тен саңа нема дияк кахэп, да, колабыра? Ого, салгы сайдарыгар тугу берер диян көрегуны бейк? Ого, бастатан туран литературуны беретер, уркуны белер. Ага, онна ол уркуны кытта аныгыны кайда жүрәдә кәсәбен, колабыра сәбәримәнне курдык ихет булган тақар булнага ди. Оны бәйәти литнан тутан кабат, оңгырып та, огога будан ордык тиемке булар. Сәп җә яхамактыл точка роста ди, ти аты дәрен курдык үйне хайды, ити точкаттан сагыннан эссә кенгән һәрегәр. Мен багарым, онны әнти бәйнә пидән курдык бу ханлас луһын бетерә энерге һәтер нәлектерен бартан хабар ди ди. Онын олаты кең далаһын нах булар ди ди ге эрене бит. Салгыны билген эдер учуталар үләләрен кытты бис сәхбет, оны таһанан эссә бер ого сети хите, учута сети хите Юлия Петровна. Юлия Петровна, мен бәйтен үләтен хамдан тоны кепсәгә ән хасыл булды үләбдин. Мен бұл асқолағы үлінеген бітім, бұл екі сылым болар. Қанттан? Мен бәйім намылы ұттан дүрітті әқпін. Бұл екітінші оңағы сыллаққа өріқпін бітірем мен. Антон магистратураға тұттырсам мен, екітінші өрбәғылаққа бұл асқолаға үлілеген бітім. Отын, манны ке Саргыланы палын деген әтеріні қолуыра үтті толық сөйбап болла, Джон Сергет Мұстары Аридағаны ұсты күрді қолуыру слобе қоқтен. Ән үтті кейі күрді қоны тоғы слобе тәрелері. Қолабыру бұл ескола бұтығыр, нәәл бәғі әдер үшітол бар. Қолабыру атын үшітолларға бейді келері болағана қолабыру бұл емінна онша күрдік әдер ақсанына үшітол бар. Бұл қолабыру мәнна нәәліне жек көрір, ұсылубия бар, олар орға. Оны ғамын ғылауны әден әдер үшітол, амыстан үлілі кәдер әрғаттары көрсір. Хеп, ол онны хамай улыхан оролу мен сына бар бұл аскола коллектива. Сүбеті амата көмөті болар. Хеп, бейі бұл аскола бұтығар бұл әдер үшутал әлбақ болар бұтын бұхытынан улыхан өлілер ұйталар. Ұйталдалар, қолы бұра наставниктағын ұйу ден проект бар бұл сылттан өлілер. Ол қаста қайысқалақ. Холобра, бо сега сагала нерер клас салаячиларгар, холобра сега урок таритарга немалар, а сега немалар холобра кадиренер. Оно бу бијел булагана, уирак жилен кемин саланитгар, биеги опитта хочуталар бит биега, анан бедерин урок тарин кадир биттер. Бо ханик немалар кинер туханалдарин, да, о кенеттен, бо сега жил кенеттен, ане биеги бейби тедер хочуталар, бо хочуталар битгар биеги тугу бит биттин кур бит биттин жер кинерга кадир бит. Икет түттен қардырыта сүйген күрдік болдаға дей. Жатын, әйге оғалар күт сетихилеріттен ән бәне дәрі жұтал дейді қа ұлақан сетихилер қабекке бұл қазаңы дейін күтті бұттар дейтінді, оны көпсәрі? Аха, мен бәйім үйренәтшім, екіс класс үйренәтшіна бұл Сулейманов дейма. Бұл күтінші үрбебе сыллаққа үйкен қазан қорыққа барамыд күттен кәлбіппет. Хеп, кене олымқа ағыр, бұл Қазайын қорыққа международный фестивальға гран-при қағайыны болып бұта. Бұл маңына кене күттәрігер бұл асқола, нәйлені администрацияда олыған көмені оңыр бұта. Онында бұл оғылыр сайданлары бей түрпіттері күттөлілі бітсеп, бұл диманы күтті әбәті Дүлмелі Спиридодовна қолыбыра кенені өйередер. Чакайырым болымқа ағыр. Онны бұл білеген дейімі бейіға бәйден олаң құтын ағын әйтіндері. Естек қыра. Олаң қа, ой. Платон Алексеевич Аюнускай жұлыриер нүргім батыр олаң құтыттан бұқаттыр ата. Жұлысқан нақ жұломаған қаллан жұратығыр тұра тәрәбіт. Жұлысқан сұбыя сүйірік жұрақыры адбарақсын. Бәжір ағуар айуылақ, бар жағау күйлақ, бастың сәргетігір қанта чыбайылан, қағыңыры-қағыңыры
түр-түрін тас туяғанан түң нәрет қолар үкіттан, әхегей дүгой тебе ләғ селлері, әреллі, бұраулы ұтылын. Аңа чауат күтіруға уатынан оқсуғаннан әрідемәксін әрікөйе. Тедима, молодец, чего было викин, он все даганы уйне ходит тур, он на олонкондан сайданган, все кию кине кильбиннага болар гербаром. Севдима, я молодец. Сейчас говорю, готов биеги олонкондан сеттеремет, а не музыка для всех брыек, имея бо оскола кюски улелир, он на билете на темете и китла оскола, хачикат, мы на гардас сахара джона тюльбилян лорботтор, биеги бир тюльбага асфальт субботы кита улелир, и чикат бипу курдук, он бо асфальт субботы гурбилир джон тон нучалар, и неганан биеха и китлнан манна верахтехам болар, джаблина кардионга онюр музыка нестеха. Давайте начинайте. Сперва послушаем музыку аккордеона. Курдук аккордеон дорогона имеет успа ураты, он на бас коллегин Бирген Оленкевиста. Маша, можно раз с тобой разговаривать? В каком классе учишься, Маша? В восьмом. Ага. Что тебе нравится именно играть на аккордеоне? Мне нравится играть это произведение, это «Долина стерхов». Мне нравится оркестр, у нас есть оркестр, называется «Ансамбль Аккорд». Мы много участвуем, занимаем призовые места. У нас есть ансамбль «Лошкарей». В нем играют дети от 7 до 11 лет. У нас есть вокальный ансамбль «Веселые нотки» и даже хор есть. Mm-hmm. А чем отличается от баяна аккордеон, как ты думаешь? Тут клавиши, а у баяна там кнопки, как и в левой руке. А играть на баяне ты уже умеешь? Нет. Вот вспомнила я в детство, потому что я тоже начал учиться на аккордеоне, вот только что вспомнил свое детство, и мне тоже понравилось. Но я до конца не учился. Я восхищен от твоей игры. Спасибо тебе большое и успехов. Сэп салгы, аны бигеги бу эпепи курдук оскола саңа хайысқаны цылата бағаланығар, аны виртуальный ден эгені күскеме бағаланыр, білген бұл класқа керемет сайт оңыры олырыр жоңы керебіт, оныттан виртуальный музей бұғытынан кенілер әмеулелелер. Онын бұл көріққа үтек үннен Жәрі Юлия Юрьевна ден әнде, ән кеметігіне атын? Мен Анастасия Васильевна. Анастасия Васильевна, чеба станы иттен халыққа, бұл туық музейей, онына қайдақ бұл халақты көлелері, онтын көрсетеққа. Икетігінші 14 сылаққа бігі осқола бұд юбилейінің негер Евдокия Николаевна, Екатерина Петровна, онна Марианна Владимировна болыннар. Маник жоңа улахана егеға биоскола бұттығынан қыраты кәпсияқтарын бағар бұттара. Биоскола бұтты дерін историялақ, сүйістен таққағыл болы үлілі Онна буллана бастакы биге буллана 2019 жылдан кимдер өлелерин каңатан бу Семен Петрович Барашков тугунан разделы келдерди бит.
Бу Юлия Петровна, Юлия Юрьевна, биеха воспитательные завучки, никого лягани нам было трор буле. Холобрун биеги билилях ки хибет Семен Петрович Барашков, он Алексей Алексеевич Кулаковской, догор догулорин тугунан. Биеха холор бут практически билбедетлер буле хагаланыгаттан. Оно была былрин Семен Петрович Барашков юбилея бол бутыгар. Хайда арети Юлия битин сюргутио кадиен кластернан поисковый Юлия гупупыт. Хэп кас бирди класс холобрун тема талан бары үлеләбеттірақ артысқа материал бағыта мүнне бұттыра. Онына болғаны бейі ол материал бұтын, жа көрдірді бұт, мероприятия бұтын, үтті бұт, аған қалы. Онына болғаны қанна дағаны білі тағар батақ бұтына. Сте сайқы хин тағарды бұ күнамба, қанна дағаны түмен қалылар батақ бұтына история қалы ғоқтен. Хаямыт, токуйдамыт, бу маннык бебит оскола бут виртуальный музей гыр раздел курдык киллерди бит. Бу оголор үлелере барта. Холобрун манна бу разделга меценат тугунан, архив документтара Семен Петрович бейте бейтин жей кергене. Бу олорон аспыт үлелебит, хамсабыт жейлере, оттара. Холобрын кирдилер, онна воллана бу тутта жыбыт маллара, онна воллана... Холобрын күн айы билген бу пандемия да болан, тоқта болан холобрын беге күн айы музейге хаджибапы, кейнаға хаджибапы, онын болана виртуальная гега кирдибит тағана холобрын бу материалы бартын мүнне хатады бу тоқ бар, кейне тегер тие, хартыска тегер тие, онна бу саамай дебили... Хайыр бұд. Бачуғана қажы қалқы кәлбәкке дағаны оларын керін көрек қайып бұлға дейді. Сайты қандық тені көрек қары? Кімден сайт көрі? Сайт бұд аты болығана тұқтенте Семен Петрович Барашков ден қайаты қытны бұл ВИКС тұққа кейбді қытны ғаразу болуын тұққан көрі. Бачуғана көрдір тұққа Семен Петрович Барашков тех пиден. Ага, СП Барашков те тегит тагана сразу таксан келер. Те интерес гиджен ко дем блохтарын себеби. Те гиджик наха интерес не бит. Хая багарым мундуктан ки хикиран хаши какка кале хаджен курдук эпилади. Те Юлия Юрьевна МБХ салгы итер үле тухунан кепсете кепсете хамыкка онна себир мен интерес не класка бурук бити. Оны итер үле билинги кемитчатын итер үле сүрүн уратыта тух бахалайын курдук хуна. Ота бу биеге оскола бутыгар бир эме кайыскатынан билер курдук огону эби берехтеген боларсы. Биеге оскола бутыгар Михаил Ефимович Николаев көгөлөгүнүн бу республикага осколаларга баратын курдук. Эме музыка для всех, рисуем все, спорт для всех. Онтон бир самай билген сайдан эрер инновационный IT-технология, оны программирование, робототехника кругога болар. Бие барата билген 16-ты ондук кругог, 8-се үлелей турар. Юлиевна билген холубура ого аралжарын халбах. Телепеуінен ұлы дағаны тоқ бары барта бар. Онын оғын тірейхін табарға әңханағар қайда бейге ұлсын үлекті әқпеті. Итен етерін күрдік аккардионға нюллара, тойының ұңыруларығар оғын тірейхін табарға тоқ күліс бары. Итенде бұныттан қаз бірде салаятчы бәйтін таланықтын. Тутулук тагулакан. Кини опыттан, онда бу бейте тугунан жараттанын багарараттан, онда бу оголор бу класс огото тух тугу ордук интерьер кириттен, төрөппүт ирде билиттен деп күдүгөм. Оно табатайыныкка надеби. Ага, табатайыныкка надеби. Төрөппүт күтте мен эле хабит, ыйтылабыт, төрөппүт тугуттан улакан тутулук таг. Бехи бу ханда кем билти? Бу билген бехи болгана Мария Дмитриевна Яковлева ден информатика учутала. Кини болгана бехи оскола бутыгар робототехника, онна программирование кругогун бу терен үтер. Мария Дмитриевна. Мария Дмитриевна гэтэ кэпстэх пэд, жа Мария Дмитриевна чё кэвэ хабулла? Чё кэнэ наха. Нэра болар ноголар? Да, наха чэйді жа бары бүгін айтчи қайысқаны бағалары оғылар бұд сайдан олар олар, онан жамарезін тіріна кәпсияққа төхі интерегі әнжалары то қайысқаны тұтуға бұды. Беге бұл манна тұқы информатиканы нашаны кластан бұл үйереті әдже бұд, онына бұланы робототехниканы мен нашаны кластан жарықтаны рәбіт бұл 2 түгінші 12 ғылттан робототехника халатыгар бұл бейі қаңыла сұлуға тоқ прорыв в образовании ден үппітігар ұнтан бейі бұл манна онына кейрәмі бұл проектка кейрәмі тоғыларғы
комплекторын ұлаттар бұп бұд осколандан, аға, оны бұ оғылыр маннық жарыптан ағыдарлар бұ күрітік, арас конкурстарға күттары маннық бұ проект оңырылды бұ қолы бұра оғылыр текірсе аңырым. Ере оғылыр кәсе қыры? Беге команда бұд Лего Мир, беге ферма өттен проект оңыр бұп бұд. Беге проект бұд жекілірттен тұрар. Беги проект под Джекаладен, Джекаладен туда, а та себе не лер, иногда это. Себе не где-то варивите? Сэм, дера не? Самое главное улюбить идея бастур иного. Фермаға үлдер. Сен аңала қой. Бұл маңық бәйті айыдыныр. Әсі хай-хай деннәқ. Сәбанын, Джамарин Дмитриевнатын, оғылыр бұл маңдық технологияны бағылылары ән санағыр иннеке ұлықтыры үртігі берегай? Ота бұл беге иннеке тұқпыды хайдылақ ұлықпытығар оғылыр бәлірі мәе маңдық жарыптан аларғар ембері тұқ болар. Бастақы үрделлері болар, ұлықтары болар. Оныттан арас технологиялары бағылырға өреті біт. Оны бұл арағынай бұл программандан өреті ғаты бұд, 3D моделированиядан өреті бұд, Сережа Кәрсәрі. Әрі 3D-нің бағыла бұд оғы. Лего? Тәрі, скажи. Лего дейді. Жау, олар долгиялыр бұғыла қаға. Программандан бұл. Тоғын проект оңыр бұда ағат өйді әрейтігер бұл зенитнай орудияны орудия тұға. Бұл полетін көрдірі тұрар аға. Әрейгем тұғынан аға. Олақ маңны қамсатыр әбет. Сәбжанын, бүгінгі күнге бігі осқолы үлетін қамнаған тұғынан білістіпет. Мәрін түріне еқа мақтал, оғылырге мен мақтаныққа. Көрдек бұл көрбе білеген аңғы технология сөпті бәңнерін бұл бәйбіт, ферма бұл тен күрді қайысқаннан салайттарын бардақтарына мантан тирағырынлар үйіне хайды қолын тобылықтырден беге сарбақта бап бұл. Күнді күрәшілер біт, қачыққа атын херігер отығар үлебет бүйінгі күнгі түміктенінен әйеқа барғытыр болған көрбікетер мақтана бұл. Оныттан бұл саға херігер бастықы тардығылары электричісті болын, мелініці болын, оңыр бұл сөйім тұрайыш бар ашқып дөйді тұғар күн бүгін үлетін қамнағын олығын жағын әйеқанан көрдіп дүйті оның. Бұқа